Putra kaya pagi wis siswa kula bungkem lamine Bromo. Wis. Kita terape putra wayah sungkem karo pepundhene ana madyaning palagan ora kok nguncupne asta ane yo kaki ning kekal. Seksenana Drona besok Bratayuda aku gelem rubuh yen kuwandaku ditampani jemparing tunggale iki ning cacah 1000 sing gawene ya arep. Kowe melu aku apa mandeke? Mlondar jenengan. Tinggal Karna Onsat Bisma karo Kali Duryudana sak mulawane kok. Sapu angin ana sana. Arjuna mijelaken pusaka sing duwe daya geni Brahmasta. Kena angin dadi geni muluk nyapu Kurawa bubar. Wirata Palawa. Wirata Palawa. Nggih. Apa? Kok terinspirasi apa terus membuat lancaran Gandewa? Rumiyin iku jaman seragap-seragape niku lak anu Mas. Dalem niku setiap pekeliran ngoten niku mesti ada sesuatu yang baru. Mbuh wayang sing anyar, mbuh sangkit sing anyar, mbuh cerita sing anyar. Lah, di waktu lustrum yang kesekian Universitas Negeri Malang dalam keseuriatan UM. Niku dalam disuwun dalang niku lustrum yang kesekian itu ndamel lakon Wirata Parwa, Pandhawa mijil, Pandhawa timbul. Rikalanipun Pandhawa kalah jadul lajeng umpetan 12 taun napa Wanaprasta. Lampah Wanaprasta utawa kudu urip ning jero alas 12 taun lajeng dipun lajengaken sesinglon utawi umpetan 1 taun. 12 tahun ditambah 1 tahun iki konangan Kurawa, buangan meneh 12 tahun meneh. Lah niku di dalam Wirata Parwa niku lakon niku sudah tergarap sedemikian rupa. Mulai naskahnya Pak Kristuti sampai pegelarannya Kinarto Sabdo itu alurnya itu sudah tertata bagus. Pak Mantep ya ngono, Pak Anom nggih ngoten, Mbah Narto nggih ngoten. Cuma adegan-adegan tertentu itu memang ada sangkit yang berbeda. Wonten sing utara jambak, wonten sing seta jambak. Terus yang melawan Kurawa itu ada yang versi seta, ada yang versi Kurawa. Lah, karena naskahnya sudah tergarap rampung, maka ingin memunculkan nafas iringan yang baru. Niku jaman semanten dalem niku kalian Mas Darwianto niku nyuwun ditatake iringan kagem membingkai pekeliran supaya terasa hidup. Mulai Ayak Bawono, kemudian Mangestungkara, kemudian wonten malih apa itu jengkaranipun Banjaran Sari. Lah bidalanipun mawi Pegandhi. Wangsalanipun Wandodo ingkang panjenengan agem. Ning ada-ada gumelar gagah kawuryan menika ugi terinspirasi tari Gendewa. Tarian-tarian apa itu wirengan apa nggih payungan gagah Gagrak Surakarta wonten tarian Gandewa. Iya. Jeng dipun dalam menginspirasi aja terus digeke iringan niku lancaran Gendewa sak bidalane. Terus ketika lakon Wirata Parwa itu setelahnya Bilawa menghadapi Birawa, Joko Jagal Bilawa, ya kan terkenalnya mazmurnya kan Jagal Bilawa. Sebetulnya kalau kedekatan dengan sastra yang asli itu Jagal Bhairawa. Jagal Bhairawa. Jadi Bima itu sebetulnya pelaku Bhairawa Tatra.
sebagaimana keterangan tentang Bhairawa Tantra itu nanti lain kali kita bahas karena menarik. itu keren. Bhairawa Tantra. Maka dikenalnya sebagai Jagal Bhairawa. Ilate Jawa Joko Binowo, Jagal Binowo. Artinya kan Jagal Bhairawa. Algujo Bhairawa. Lah si Arjuna itu menjadi juru Taman Sari melayani Tuan Putri Keprabon Nagari Wirata Dewi Utari. Satu-satunya permata kerajaan atau anaknya Prabu Matswapati yang Wijil Pawestri, putra ingkang Wijil Pawestri, Dewi Utari. Itu saban harinya berlatih beksa ini kali Brihanala utawi Brihatnala. Kalau di Mahabharata India dimunculkan Brihatnala, Brihanala itu kakung macak wedok Wandu. Berparas Wandu, saking gantengnya sampai kaya Wandu. Ini wayang. Kita Kalau di wayang kita nggih namung Janaka ning Janaka nom sing digawe wayange Permati. Tapi memang kan Arjuna itu lambang kelembutan, keindahan, kebudayaan. Budayaan. Dari Wiraga, Wirama, Wirasa, Janaka kan wayange kecekel ning. Ya ora kelemon, ya ora keciliken kan ngoten. Janaka ini kan pengawak Tirta Gaya Teja. Perincing. Ya ora kuru, ya ora lemu. Pengawak kasatriyan. Pengawak katongan, pawaan raja. Lah niku Arjuna niku pekerjaannya setiap hari ya namung karawitan. Terus olah beksa. Sehingga dianggapnya dia ya hanya murni sebagai pelaku seni. Oh, senopati pengpongan. Senopati satriyane Pandhawa. Cuma karena memang nyamar ben aja konangan. Jadi yang dioptimalkan di negara Wirata itu cuma sisi kelembutannya itu sebagai seorang budayawan. Oke, senopati aku lakule wong Ngamarta. Dan santri andalannya si Bis masih Sidur lah. Dalam hal Jepara. Kemudian ketika pecah perang negara Wirata ini mau dibedah sama Hastina yang sudah berkolaborasi dengan Trigarta. Jadi dua kerajaan ini mau gunting negara Wirata. Karena tahu Rupa Kinca dan Kinca Karupa beserta Senopati Raja Mala kan dihabisi sama Bima saat adu-adu jago. Tapi saat itu tidak Bima ya, Jagal Bilowo dan Joko Bilowo. Ketika kondisi senopati kasenopaten kesepian, tidak ada gulagul, tidak ada benteng, mau ditumbangkan sama Hastina. Ya, laki-laki politiknya memang keji. Hastina itu jadi tidak imbang. Dari selatan diserang dari Hastina, dari utara diserang oleh Trigarta. Keraton Lor saka Trigarta, Keraton Kidul diserang Hastina. Lah Keraton Kidul lak celak kali kampung rek. Sing Keraton Lor kan cukup Bilowo yang menyelesaikan. Tapi Keraton Kidul Arjuna seorang diri saat itu Brihatnala. Cuma sebetulnya tugas ini diberikan kepada Utara. Karena kakaknya Seta, kemudian Wiratsangka adiknya itu diperintahkan oleh Prabu Matswapati untuk menghadapi musuh dari utara. Wiratsangka itu ya Wiratsangka. Wiratsangka. Lah utara kali Prabu Matswapati slametno kaputren. Aja ngantek lambang keluhuran, lambang welasase negara Wirata iki gegabah, digegasak dening menungso sing tan ideping tata krama. Slametke para putri keraton. Goleki dalan sing nyangkal putung, goleki lapang butulan. Liwatke Sumurupas. Sehingga bagi tugas setelah diceritakan Bilowo ke alun-alun utara, Arjuna utara ini ke alun-alun selatan sebelumnya mampir Kaputren dulu, bilang sama adiknya, ayo dek dikemas-kemas Utari, ayo negara bedah ini
nggawa kebutuhan sak cukupe. Golek pangungset, golek slamet para putri ben aja digegabah karo prajurit sing bedah Praja Wirata. Nggih riyen. Panjenengan niku satriya. Ketinggal dereng tatu, dereng bedah, dereng kutah ludira kok sampun badhe ninggati Palagan. Itu yang menyampaikan Utari. Utari. Lah aku nek arep maju wae sing tak nggo garan opo? Aku mung ijen, Senopati ini wis entek. Wis entek, karena wong e ming kalipun kakang. Mok kon maju musuh Kurawa sing cacahe atusan ewu. Aku mau mati kodhok. Ayo golek slamet. Meneh paduka mboten kula tak maju ten Palagan. Utari. Nyalen, jalan. Nantang. Nek panjenengan milar saking Palagan kula sing mapak ridaning Kurawa. Kowe cukup banget kok jijik. Kakang Mas, satosipun wonten ingkang kula damel lagu-lagu. Ingkang kinarya tameng upami kula maju ten Palagan. Kula percados mboten badhe tektel kawibawaning Wirata. Kok bisa? Sauger Kediwel Harnala niku panjenengan kanthi. Kediwel Harnala iki wong wandu. Penggaweane jengklekan kalung sampur karo ura-ura. Iki sapa wong wandu iki? Nuwun sewu, Kang Mas. Menawi kula nyuwun katerangan saking Kediwel Harnala, panjenenganipun piyambakipun nate beguru dhumateng Raden Arjuna. Lho, Arjuna putu kuwi. Inggih. Aja sembrono lho kowe. Aja geleming ngecomang kaya wong kranjingan. Saya sebut. Mang dangu piyambak. Lihatno lho, wonten jawuran. Apa bener kowe tau meguru karo putuku Janaka? Inggih. Kasinggihan dawuh paduka Raden. Meguru apa wae? Wiwit saking geladen peperangan ngantos ngendhaleni rodaning neraka. Kowe iso numpak kereta? Pangestu paduka rumiyin nate nyecep ngelmu dhumateng Raden Arjuna. Upama kowe tak dadekke kusir ning kusir perang wani, wantun Raden. Tenan. Inggih. Ayo. Ayo, nitih krata Kiai Jati anu Kiai Garuda Yaksa. Nitih reta Kiai Garuda Yaksa. Ning sadurunge munggah kereta kowe kudu nyembah ndodok ping 3. Nek ora ana walate sangganen dhewe. Kuninge stare. Ngerti toh wajibane supir? Ayo, budal. Budal ten Palagan melihat nala ngendhaleni kusir utara jumeneng wonten ngajengi pagedhongane kereta. Sangkep gegaman bical ten Palagan. Lah ngertos Wirata wonten kereta maju. Karna obo-obo. Lho, neng Senopati ne Wirata. Rancap gaman 1000 niku. Pasukan pemanah itu di depan sendiri tuh nibani keretane si Utara. Sakjane mboten enten sing kenging. Saking terampile Arjuna niku ales. Ora enek tapi gila. Ningali udan jemparing niku Utara gila, kami gilan melompat dari kereta belayu. Kereta diputer kali Riyantala sampai dekat dianclap karo si Riyantala dijambak. Muring-muring. Kowe mung gedhi bali ratu kok wani jambak. Putra dalem. Kemudian ketika mau ditampar Prihatnala saking terampile Arjuna. Tangane kena saut kebondo. Intine Raden Utalawa terus kebondo. Dibondo kali Arjuna ora iso obah. Wis aku patenono dhewe. Ora usah perang, aku patenono dhewe. Boten Raden. Kula
namung badhe ngemutaken Paduka menika Senopati. Kewajibane Senopati menapa kemawon. Senopati kewajibane ngreksa negara, ngreksa kawula, ngreksa kawibawaning Nalendra sampun cekap. Menika ingkang dados paugeran kula. Wantun ngrimpung bondo dumateng Astapati. Paduka satriya panutane praja. Ampun wonten sejarah putra-putra Wirata kok ngucireng yuda ngucireng palagan. Dereng tatu kulite wis tinggal gelanggang colong playu. Kula mboten lila. Aku kudu piye musuhku kaya ngono. Ora ngatasi mati kodhok iki. Mati konyol. Mboten lah. Menawi dipun keparengaken menawi Paduka ajeng kula ingkang sumilih jejiban dados Senopati menika. Wani kowe. Aku sing ora wani. Pangapunten mawon lho, aku sing ora wani permati. Priyatno aku sing ora wani. Menawi Paduka kersa ngasta kusir badhe kula luwari bandang menika. Ning menawi boten badhe kula tinggal wonten palagan. Halo malah mati kisinan lho iki. Ya wis manut. Posisi berganti Utara memegang kendali kereta, Arjuna dadi Senopati, Priyantara dados Senopati. Raden kula aturi nginger kiblating rata. Mlebet dhumateng grubul wonten tengah alas menika. Ngopo? Tegak manut. Usir kudu manut karo Senopati. Lewau. Nuwun sewu Raden menika wonten pocongan, wonten buntelan petak, wonten inggile wit kendayaan. Panjenengan andhapan. Aku ora iso menek. Pilih menek apa pilih dadi Senopati? Pilih menek. Iki pocongan pun mboten napa-napa diandhapan. Begitu buntelan mau dibuka, jebul isine jempare. Iki aku ora pangling iki. Jemparing sing bedane wujud wulan tumanggal iki jenenge Pasopati. Inggih kalos kasinggihan. Bedoring pusaka sing wujude kaya manuk menika Harda Kendari. Sing kaya graji Sarutama. Inggih leres. Pusakane Janaka iki. Iki pusakane putuku Janaka. Nyolong kowe. Boten lah. Kula pinasrahan saderengipun Yang Agung ing Madukara menika murca pusakanipun titipaken kaliyan kula. Iki pusaka pulang geni kowe. Inggih menika pulang geni kagungan Raden. Oh, Arjuna. Kowe ana ngendi, Nger? Kowe ana ngendi? Ora nyono, ora nglegewa. Nek satriya apik-apik kaya Pandhawa jebul umure rada. Upama kowe sik urip, Pandhawa, upama kowe sik urip, Wirata ki mesti padhang jingklang kanane. Raden sampun muwun. Pangeran Arjuna tesih sugeng. Arjuna ki wis mati, tasih sugeng. Wis mati tesih sugeng. Nek sih urip manggone ana ngendi? Wonten Gunung Sapejago. Gunung Sapejago. Kuwi wilayah ngendi? Kelebet wilayah Nagari Wirata. Pusik to. Wirata kok ana Gunung Sapejago kuwi. Wiwit bocah ki aku ora tau weruh. Gunung Sapejago klebu desa ngendi? Kelebet desa Aduarep. Aduarep Sapejago. Gunung Sapejago. Simboliknya ya. Ke bawah desa Aduarep. Aku kok malah bingung lho, Priyatno. Mbok sing bloko suta wae. Eyang. Atur kauningan. Kula menika putra wayah Paduka.
Arjuna yang kula aturi mas paosaken kula menika wayah paduka pun Arjuna ya. Lho, putuku dirangkul. Akhirnya Werkudara Jagal Bilawa, Puntadewa Kangka, Salindri Drupadi, Grantika Tantri Pala nakula sedaya. Nggawa iki komplit ning Wirata injih. Pancen lampah sesinglon supados boten kadenangan kalian mata pitayanipun Kurawa. Pramila Kurawa gebak Wirata menika sejatosipun wonten mata pitayaning Kurawa ingkang sampun jubriya kalamunta dinuga Pandhawa sesinglon wonten nagari Wirata meh kemawon ya. Upami kadenangan kedah nglampahi dados tiyang bucalan malih 12 taun. Ora aku sing bakal ngali-ngalingi. Ya wis, nek pancen kowe Janaka tenan, aku dadi apa wae siap. Aku mau diadekke apa wae siap. Mau dadekke kusir siap, mau dadekke RT ya siap, mau dadekke lurah ya siap. Waton kowe Janaka tenan. Yang menawi dipun keparengaken kula mangke badhe ndarat kemawon. Ora numpak kereta, boten. Paduka nitih kereta kundur dumateng nagari Wirata. Mangke Kurawa kula ingkang badhe mangsulaken. Wijen tanpa rawang, ijenipun Janaka. Yo, aku percaya karo kowe. Ijenipun Janaka. Wis niku supaya ndak konangan mawi topeng. Topengnya topeng apa? Dipun sanggit kalian Untara menika dipun tetelaken napa niku eden-eden napa niku rerengganipun kereta Kiai Garuda Yaksa. Dados rerenggane Kiai Garuda Yaksa ingkang kedadosan saking napa niku saking perunggu. Dipun sebit kalian Raden Untara dialing-aling topeng perunggu. Mawi topeng perunggu. Tadi luar biasa apa cerita bahwa Janaka mana pernah pakai topeng, Pernah maju menjadi Senopati Wirata dengan aling-aling mawi topeng. Itu inspirasi. Jadi tidak semata-mata Panji. Iya. Selain Panji, penguatnya lakon Wirata Parwa itu sumber dari Ki Arjuna. Pernah menggunakan sanggit, Arjuna maju pakai topeng. Karena kalau bertemu dengan Karna, loh adikku ini Pandhawa iki. Pandhawa konangan dadi wong buangan malih. Maka sanggit menggunakan topeng itu sangat kuat. Sehingga dari keterampilan dia nampel pusakane Karna ales saking udan jemparing ini pun konangan niku Janaka. Maka yang sudah tahu menghindar dari palagan Karna. Katresnane atine ning Pandhawa cuma ragane dikekne Kurawa, martir to. Ya. Martire bangsa Pandhawa Kurawa. Karna. Favoritnya Dengan prajurit Kurawa itu pertama kali berhadapan dengan Prabu Karna. Kok kaget Prabu Karna itu neraca bala itu dikembali terus. Jadi neraca bala panah 1 jadi 1000 itu. Arjuna Werhatnala ngembari. Per. Sing terakhir malah kecolongan pusakane Werhatnala natas gendewane Karna. Gendewa yang ngebat ini pedhot. Iya. Tegel kaget. Guyu tapi. Wah, talinya ditatas. oh Sendenge. kena. Sendenge itu pun pedhot. Karena guyu. Orang ngeragulu malah ngeras sendenge jempare. Napa namanya apa ya? Kendeng. Masa sendeng. Ono malah ngerah kendenge sendenge jempare. Iki mau jane ming kurang sak sentine guluku pedhot. Iki nek ora wong titis tenan iki ora iso. Dikudi adik wong bagus sing enak goleki. Matur suwun Gusti, panjenengan panggihaken kalian ingkang kula tresnani.
Ning upama pun Kakang alok kalamunta kowe isih urip, kowe isih ana lan Siadi dina iki mangken ana kene. Bratayuda ndak kedawa-dawa. Nek Bratayuda kedawa-dawa, atiku keronta-ronta. Mergo sejatine pun Kakang iki ora kuat nangis nyawang kahanane Pandhawa kan. Dirojah rajeh uripe rontang-ranting merga pakartine angkara murka. Jadi damar mancung cinepet. Besok Bratayuda Jaya binani. Aja liya musuh pun Kakang. Wah. Luar biasa. Setelah Karna hilang dari Palagan, ngincer Bisma karo Durna. Kan ikut dua panah diarahkan ke angkasa, disungkem karo Arjuna, karo Triyatna. Sikatnya ini panah ini turunnya itu terjun ke bawah gitu. Di depannya Bisma dan terus Bisma mundur. Durna. Pulang kakang ngono, Wanten dawuh. Coba iki salah. Jemparing iki jemparing nyasar. Apa pancen disejo? Delok ala dulu. Wah, lah. Kuyonane ya. Dikon nyawang kok malah cengengesan. Menika dipun sengabi to. Menika jemparing dawaipun pun sejo. Mangko karep menika wonten putra wayah ingkang ngaturaken sungkem bekti nanging wonten Palagan. Ana putra wayah sing ngaturke bekti ning wonten Palagan. Nuwun nggih. Wis mudeng. Sapa sing nimbane pusaka? Aput. Nah, dibungkem karo sisian karo Bulma. Aja seru-seru. Panjenengan ingsun ya wis bisa. Iki nek ora bocah kae ora iso. Iki mesti bocah kae. Kepalingipun, ayo diuncati Palagan. Aja nganti kedusan. Karo bocah loro kae. Wah. Karek Kurawa. Bromasta. Gondo geni. Diobong prajurit Kurawa karo Arjuna. Bubar won. Bubar. Nah itu baru kembali kan. Nah Prabu Matswapati kan mboten percaya sing ngundurke Kurawa sang mahewu-hewu niku bocah wingi sore niku mboten percados. Mboten percados. Ini Raja Trigarta nyelametke aku sangka tekemaning Ratu Trigarta Susarma Piseta. Ngerti kowe? Aku titen jroning layap liyepe ngaluyuh. Rikala semono aku iki meh setengah mati diajar karo Susarma. Kan digelandang karo Susarma. Wis tak sawang sing nulungi aku bathuke murup. Wong sak Wirata sing bathuke murup ora ana liya mung Gusti Museta. Mawi pupuk. Mawi pupuk rine kok jarate ngasem. Seta kan mawi pupuk. Sami Werkudara. Kan agemane Seta kali Werkudara sami. Nggih. Iya to, ira-irane Iya. mawi pupuk. Gembira sikap mande sanjata sikap mande sanjata sadaya nut apa-apa kang nite turangga katon gagatur prakasa Sotan tomo surak gumura gembira sikap mande sanjata sadaya nut apa-apa. Ini wangsalan dari dia. Nggih. Wong sing gawe biyen awake dhewe. Iya. Pratantama surak gumura gembira sikap mande sanjata sadaya nut apa-apa. Wasikap mande sanjata sadaya nut apa-apa kang nite dipanggo dadya tetunggule yuda kang nite turangga katon gagah tur prakosa
ana sawene kang ngamentang gendhewa sarta pedhang ligan lan curiga pranyata sagung sanjata amung dadya busana nyata kanggo mbingkas satru sekti kang tumeka nenanane terus ladrangnya Oke. kang nitetu rangga raji nemo nemroji kang nitetu rangga raji nemo nemroji renemo lu kang nitetu rangga asta kering gelak lakuning kuda asta kanan nyambuk mrih laju lampahnya beker kang turangga nglumbung rangsang angkasa wasa mata ngayuda pinentang gandhewa lumepas dadya saober agengira amblengi netra datan saranta terus pinelak lakunira Lha bumbune mun kaya ngeten iki lho. Tapi iringane sik lepas kula apal. Notasi malu. Deal ya, insyaallah ya. Jenengan manah niku ning lapangan ning ngarepe Sandi Singosari kaya iringane yo. Ono Mataram, Ki Soleh kan ngendikan sejak awal saya dulu pindah sini itu Ki Soleh ngendikan Mas Wibi Malang Raya itu terdiri dari 4 unsur: Tengger, Arek, Madura, Mataram. Itu Ki Soleh sejak awal. Kurang satu lagi, Bugisan. Bugis. Bugis Mas. Bugis kita ini kita wilayah Bugisan. Penelitiannya kurang satu. Iya ya. Gila. Loh, Bugisan. Makanya dari dulu saya kok jenenge Bugis ya dia. Loh, Makassar. Makassar. Yang bawa siapa? Kareng Galesong. Kareng Galesong itu punya pergerakan di sini, Om. Beliau sedone teng Ngantang. Oh. Masya Allah. Sayyidina Husainnya tanah Jawa itu. Beliau setia kepada Mangkurat. Nah ini loh Mbak Yu, sejarah Mangkurat sing pelintir-pelintir iku lho melok ndak trimo ora putrane Sultan Agung. Iya. Darah biru sing ibu teko jalur Pengging. Sinten? Sultan Hadiwijaya sing kakung saka kok iso di ngoyak Ratu Malang. Mboten nenten niku. Hok sedaya. Oh. Mateni kiai wan mboten nenten. Beliau karyanya luar biasa. Nggih. Oh. Dibedah sejarahnya sama teman-teman sejarawan. Itu pelecehan Mas. Kita itu Sinuwun itu ya sampai Sultan Abdul Hamid Heru Cokro kan. Kalau di Ponorogo. Kalau Sultan Agung kan Sayyidin Panotogomo Khalifatullah Tanah Jawi. Mosok duwe anak bejijisan ora asal mboten. Mertuanya Kareng Galesong yang itu loh jadikan pahlawan di Madura itu loh. Trunajaya. Orang-orang Bugis dulu masuknya ke Jogja, ke Solo itu ya yang bawa sarang-sarang orang Madura nih, Mbah Trunajaya. Oh, iya iya. Giyanti. Tahun 1755 PP3 sama Pangeran Mangkubumi. Lalu menjadi Pangeran Mangkubumi menjadi Hamengkubuwono pertama. Lek Mas Wibi menika saking terah ingkang pundi? HB kaping 6 dan 7. 6 dan 7. Jadi kalau Romo Ibu. Ibu AB2. Kalau bapak yang jelas ya. Jadi bapak saya itu Nyun Sewu Kanjeng Raden Purbowijaya. Purbowijaya.
bin Raden Bekel Ladrantomo. Raden Bekel Ladrantomo. Ladrantomo. Lajeng bin Kanjeng Raden Tumenggung Purbaningrat. Itu beliau yang menciptakan Badewa Sabto sama Sang Wanoro. Itu adalah Purbaningrat. Oke. Bin Gusti Pangeran Haryo Suryo Mataram 1, bin Sultan Hamengkubuwono 6. Itu. Lagi berikut ya. Ya, tapi kalau dari HB7 itu yang Purbaningrat mereka kagungan garwa Eyang Ayu. Nah, Eyang Ayu ini putri binti Kanjeng Pangeran Adipati Aryo Hangabei bin Sultan Hamengkubuwono 7. Jadi nah kalau ibu ada jalur ke Sultan Hamengkubuwono kedua. Iya. Dalan banyu ape kok ngene. Nate pirsa ingkang wontenan kondi situ semen. Dereng. Mogo gede banget. Oh. Kuno. Wah, nggih wong pancen pendeman mentas dipun tas kali sesepuh. Masya Allah. Sampun mboten ngerokok aja. Tasik. Terus sih. Tasik. Saged ning jarang. Tapi tasik. dalam- Prof Sutiman. Nah, Kok Profesor Suti. ah. Oh, Prof Sutiman. Nggih, kula saya itu setiap hari minum kopi balun. Oh. Bahkan sederek-sederek gus-gus, sepuh-sepuh, kiai-kiai meneh sampun ketemu kula niku penyakit apa kopi balun. Kopi Bali. Kopi. Dan alhamdulillah sami cocok. Kalau pun sami cocok kula kan mundur menika. Data saya itu tidak resmi menjadi anu ya, menjadi apa? Reseller. Menjadi reseller. Resellernya Prof Wah, Sutiman. kula kan Ah. mundur mriku nek kula pancen niate niat dharma iki tak keke. Bahkan sampai lucunya di daerah tertentu di Lawang situ saya diundang nih dikon ngudekne kopine. Jadi udek-udekne ganti beda. Padahal yo sapa sami mawon udek iki. Ada jampi-jampinya. Beda. Energinya lain. Jadi. Jadi pertanyaan Jajang adalah itu. Jadi sebelum hitung yang dipakai untuk jemparingan itu Giriso nggih. diri Soko itu sebenarnya suasana apa itu, dan mohon biar bisa nembangkan. Kalau giriso itu kan dari kata-katanya sudah bisa ditebak. Giris itu menakutkan. Menakutkan. Jadi perbawanya memang membuat orang itu segan, membuat orang itu takut. Memang kan orang itu kalau perang itu kan psikologinya bagaimana musuh itu down, Nggih. bagaimana mentalnya itu dijatuhkan itu dengan dari suasana giris itu maksudnya itu. Gumelar gagah kawuryan kusuma prawira tama solah klidaning warastra samapta mandekan dewa pinentang amrih sampurna gumolong sedyanya gilik. Itu girisa itu kalau di Jawa Timur boleh ditembangkan dengan cengkok Jawa Timuran juga boleh. Gimana ya? Terus pundi cengkok Jawa Timur. Nah, cengkok Jawa Timuran ya anu ya kecenderungannya kan nano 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 Oh iya iya. nano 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 ni nano jila-jili ya nih Iya iya iya. nano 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 nane nana nana nane nano nano nana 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 nino nane nano nane nano Sekarang kalau kita bicara maknanya, gumelar gagah kawurian itu maksudnya Gumelar itu gelarnya, tampaknya, suasananya itu nampak Bhairawa gagah. gagah
Kawurian. Kawurian terlihat. Oh. Kawurian tuh nampak. Gumelar, gagah, kawurian. Kalau kawirian, inner beauty-nya para kesatria itu kawirian. Oke. Kalau Kawurian lebih ke Ya, ekspresi yang kelihatan. ekspresi. Jadi kasat mata. Kasat mata. Gumelar gagah Kawurian. Kusumo, Kusumo Prawiroto. Kusumo, Para Prawira Utama. Oh. Prawira Utama. Jawa itu kan keren. Iya. Ada gaya bahasa yang dipadatkan. Prawira Rini jadi Wiro Rini. Prajurit perempuan. Iya. Prawira Rini jadi Wiro Rini. Rorini. Di Pasuruan itu ada daerah namanya Rorini. Jadi tempatnya para prajurit perempuan dulu. Rorini, Prawira Rini. Kalau Solah Kridaning Warastro jelas ya. Solah Krido itu kan Solah Kridaning Warastro itu artinya melatih keterampilan. Ya, krido itu suatu niat yang disertai dengan perbuatan itu krido. Solah krido itu polah krido kridaning warastro. Jadi melatih keterampilan bermain panah warastro. Samapto Mande Gandewo. Samapta, nggih samapta itu ya bergegas, Siap, ya. siap mandi gandewa, mandi gandewa, bukan pandi loh. Iya. Mandi itu bukan mandi. Kalau pandi itu kan pandai, kalau mandi itu ya membawa khususnya membawa panah itu mandi gandewa. Mandi godo. Pinentang Amrih Sampurno. Sampurno apa itu maksudnya? Di dalam hal ini sampurno itu sampai tujuan. Gitu. Wusul. Kalau bahasa kita kan wusul. Orang yang sampurna itu adalah orang yang wusul. Kepada siapa? Ya kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dulu dong. Ya. Setelah Kanjeng Nabi baru sarang-sarang datang Gusti Allah. Karena tanpa beliau kita tidak sampai sana. Terus yang terakhir Gumolong Sedianyo Gilik. Gumolong sego golong. Gilik itu lebih inti. Jadi ada inti, ada atom, ada inti atom. Atomnya itu gumolong, inti atomnya itu gilik. Jadi manunggaling wadah dan isi. Loro ning atunggil. Kawula Gusti. Dalam hal ini kalau Gusti sudah ngawula atau ngawula wis manunggal maring Gusti, dari dibolak-balik kawula Gusti kawula ini yang identik atau yang mendominasi pasti Gusti. Jadi kalau sudah manunggaling kawula Gusti ya bukan kawula lagi, ya Gusti aja. Jadi sudah gumolong sedianya gilik. Ini menyatunya langkah dan ucapan. Lati lan pakarti nyawiji. Lati pakarti nyawiji. Apa itu bersatunya ucapan dan perbuatan. Nek iya, nek ora yo. ini satu kelegaan. Jadi filosofinya orang mana saja sedalam itu. Ya makanya matur sembah nuwun ini Ki Hardi kan maringi sejak awal itu tembang itu, terus kita di Jemparingan itu tidak terlalu salah untuk menyelaraskan maknanya tuh sampai seperti itu ya. Jadi sering yang kita sampaikan itu wong manah itu agak seperti dawuhnya Raden Mas Panji Sosrokartono Yang catur murti. Jadi keselarasan alif lurus seperti anak panah, keselaratan lurus antara empat hal: pikiran, perasaan, perkataan, perbuatan. Jadi catur murti tadi yang lati, pakarti, nyawiji. Keren ya. Wah luar biasa. Artinya leluhur kita itu tidak sembarangan Ya, gitu loh, meninggalkan sesuatu untuk anak cucu. Betul. Cuma kita dengan enteng saja meninggalkannya. Padahal atsarnya kalau kita gali, sehingga sebetulnya bukan saya, Mas. Berbicara ini tadi pun juga bukan saya, Ya. bukan Mas Wibi. Ya. Kita ini hanya penggali saja. Betul.
Maka kita ikut Bung Karno. Bung Karno itu penggali Pancasila. Iya. Pancasila itu sudah ada. Sudah. Secara hakiki itu sebelum Pancasila yang 5 itu lahir sudah ada. Sudah ada. Konsepnya sudah ada. Cuma leluhur mungkin tidak 5, mungkin 8 ya. Hasta berapa? Sedikit komentar dari PRD tentang Gagrag Panji Mataraman, termasuk juga kami meng-create Udeng Panji Mataraman. Menurut PRD Itu memang butuh ide-ide brilian semacam itu, butuh, dan itu mahal loh. Ketika itu kemudian ditulis narasinya jadi sebuah literasi atau jadi sebuah acuan gitu, itu sudah sesuatu yang mahal. Dalam hari ini mahalnya kita tidak berbicara masalah finansial. Ide-ide ini tidak dimiliki oleh yang lain gitu. Ketika orang manah pakai ageman seperti itu, ya nganggo Mataraman neng nganggo bodolan seperti itu, kan itu bodolan itu ada kain yang keluar ke atas itu kan bodolan seperti jamang ya, ini. Dan itu keren, saya kira sehingga anak muda pun untuk memiliki itu. Dan itu sebetulnya kalau mau uji keterampilan lagi, kalau mau berbicara filosofi lagi, itu dari udeng yang yang utuh, yang bentuknya segi 4 itu akan lebih keren. Tadi tak angan-angan loh, ini udeng kok ini diagem koyok senopaten kayak jingkeng gitu, cuma double. Jadi dari yang segi 4 itu dijadikan segitiga besar, kemudian ujungnya di kepala, di depan sini di jidat, kemudian yang sisi lebarnya di belakang. Lah ini nanti setelah diwiru ini diambil satu ditarik ke belakang. Ini kan sudah seperti itu sebetulnya. Kalau mau telaten kan bikin, tapi empunya juga sudah bilang sama saya akan mencoba. itu bisa loh. Ya. Itu kalau tidak dikasih kain, dikasih semacam Iya. kawat atau kabel di dalamnya. Oh, jadi lebih menjadi ya. Atau rotan ya, rotan kecil banget. Atau kalau kita cempurit yang dari dari sumune kerbau, tanduk kerbau yang kayak kita bikin wayang itu. Iya. Itu diambil di kecilnya itu. Itu kan kalau dipanasi kan bisa dibentuk kan bisa. Itu teknis, itu sebenarnya teknis. Itu bisa dipakai lidi, bisa pakai kawat, bisa pakai kabel yang fleksibel untuk dibikin kayak Jawa Timuran itu loh. Ya. Karena ada isinya. Saya terinspirasi itu sebetulnya sederhana, bahwa dari Udeng Mataram Yogyakarta. Ya kan kayak kayon itu. Iya. Bau harum, kasih liring Samirono mrek ke terbawa oleh silir-silir angin itu merata bau harumnya. Itu menggambarkan semangat yang bangkit kembali. Hanjrah kang puspita harum, semua kembang menjadi wangi. Kasih liring Samirono mrek, kasilir itu terhempas angin tipis-tipis. Samirono itu angin malam itu. Angin Samirono mrek, sekar gadung kongas gandanya harum. Itu kenapa kok digambarkan bahwa setiap jam 11 malam si kembang gadung ini mekar dan menyemburatkan bau wangi, Ki. Kenapa? Digambarkan kok jam 11 malam gitu. Itu sebetulnya bukan jam 11 malam atau jam 10 malam ya. Sebelum jam jadi pada waktu jejer itu adalah patetan waktu wayang itu di tengah-tengah jejer. Suasana kerajaan ketika raja itu bercengkrama dengan para pembesarnya, tiba-tiba ada suasana bau harum bunga yang memenuhi seluruh ruangan, sehingga itu memiliki daya terapi atau aromaterapi yang menjadikan suasana yang asalnya kemurungsung dadi anteng. Oh iya. Yang sing maune
getap jadi seleh. Jadi aromaterapi itu maksudnya aromaterapi yang muncul secara alami ketika tiba-tiba ada angin semilir masuk ke dalam suasana parapatan agung itu tadi. Oh iya iya. Itu kan untuk jeda ketika raja mau berbicara penting itu jeda. Sehingga kalau itu dibuat gambaran di adegan-adegan pewayangan, adegan kerajaan itu menggambarkan perit wingite suasana kedaton ya. Oh iya iya. Sehingga ketika ada raja berbicara itu tiba-tiba ada bau harum yang melintas gitu itu semua menjadi terkesima gitu. Semua menjadi terbangkitkan energi positif itu seperti itu. Ya kita saja kalau kita sedang berbicara di tengah malam tiba-tiba ada bau dupa gitu kan, suasana itu menjadi regeng gitu. Oh, iya. Atau bau harum apa gitu. Kalau saya itu dengerin Solo itu setiap kali ada Solo itu kan suasananya tuh magis sekali gitu loh. Solo itu sebenarnya apa Ki? Suluk itu ya laku, suasana hati para pelaku, para pesalik. Nah, pesuluan itu adalah perjalanan atau torekot. Kalau kita bicaranya tentang dunia apa itu torekot ya. Para pesuluk itu pesuluan itu di para pesalik atau orang-orang yang jalan di jalan suluk tadi. Suasana hati. Suasana hati. Iya iya. Salik itu orangnya, kalau suluk itu suasana hatinya. Jadi berbicara wangi mesti. Kalau kok merinding ya, ngerti kok. Iya nang lu sing rawuh, ngerti kok. Nggih. Anjir, oke, tahu arum. Udah lama. Ya, itu pengen diskusi tentang Iya, suluk itu pesuluan, torekot, pelaku, pejalan. Maksudnya di sini bukan pejalan kaki tapi pejalan batin. Suluk dan salik itu kan di dunia santri juga masih ada itu. Jadi wayang itu ilmu batin yang yang divisualkan. Coba kalau diurusi, bagaimana kalau itu bukan ilmu batin sampai orang punya ipat-ipat. Nah, itu gawe aja nanggap anoman di ya, anoman obeng ya. Dadine rasane ojo gawe bali si golo-golo lho ya, mendak rumah tanggane dan sebagainya. Ketika itu diterjang harus ada sesajian khusus, ada umpat-lepatnya dan sebagainya. Itu kan betapa tajam suluannya orang-orang. Menawi PRD Mbak, berarti artinya otomatis semua yang dipadengarkan itu maksud saya begini, kalau ada orang yang memang minta khusus Kiai sing saklek, ada beberapa kiai tertentu sing kula wayangan oleh itu guyon. Lah puno kawan metu iki nggih mung metu. Petruk yang muni sak kecap. Sing duwe gawe pun dehen. Ora kersa kon guyon. Ayo lah. dan nggak masalah buat dia. Udah ada masalah, gayeng mawon. Ora kentekan lakon. Iya. Kowe ora aku kayak ngomong terus kowe kok didol sak payu-payumu banget. Jadi apa itu? Ajak banyolane niku munculnya malah dengan ngempet gitu orang tertawa. Iya, betul. Klesik-klesik. Jadi Iya. semu. Ya Allah. Sehingga leluhur kita itu sebetulnya piyayi niku nek sampun geni jari. Itu ndak ada antitesisnya dengan gawe-gawe kan. Ya, kenapa gitu? Oh, berarti Islam minded ini apa itu misionaris lho mboten. Lah wong keraton kita itu kesultanan Islam kok, Mas. Kemudian kalau mengantisipasi orang tertawa terbahak-bahak itu kan juga wanti-wanti juga saking Gusti Kanjeng Nabi. Senyum ning aja cekikian kan ngoten. Nek cekikian iki nang bedane wong karo jalan ngene. Sehingga
Saya pernah di Kondalang ning ra entuk guyon niku tahu. Ojo ngantek mbanyol kowe. Ngantek mbanyol ra tak bayar. Ingat lakonnya apa? Kresna Duta. Oh. Ya, edan mami. Kamu ngomong lakon serius kok ngoten niku. Iya. Enak guyon. Tapi beliau tidak sadar, tertawa juga. Ketika ada dialognya Prabu Salya sama Kresna. Oh iya. Paman, menika menapa wonten ewah-ewahan dhateng negari Ngastina? Menapa to, Nggih? Lah kula menika dayok. Kula menika tamu. Sak cilik-cilike Ratu Ndarawati kula menika ratu. Lah napa wonten limrajamakipun ratu didayoi ratu kok ditinggal lemah-lemah? Salya ngguyu. Boyo joguya. Genah gawean. Lho, kula mboten menapa-menapa paman. Kula niku wong tuwa. Kula niku wong tuwa. Mboten namung anak Prabu Duryudana senadyan to kula wau nggih ngertos. Teng sisih kiwane anak Prabu Ndarawati wonten Werkudara. Cacah 100 mandi Gada Rujapala. Ten sisih tengenipun wonten Arjuna cacah 100 mentang Gendhewa. Sinandhangan Kyai Pasulan. Ngener dumateng anak Prabu Duryudana. Ayo sapa sing ora senatut? Werkudara 1000 mandi Gada karo Janaka mentang Gendhewa 1000. Ayo kena gawean. Ojo golong kok nggih. Ini dialog-dialog semacam itu yang punya hajat senyum mau. Artinya beliau nggak mau guyonan punakawan, nggak mau sing niat banyol gitu nggak mau. Tapi kalau apa itu efek dari pembicaraan yang kemudian beliau itu senyum. Anu nggih. Kula badhe nderek pirsa dhumateng anak Prabu Ndarawati Paduka kula Awatara Wisnu. Boten paman kula menika sami kalih Paduka, sami-sami titah kedunungan apes ina lali rumput. Boten kula badhe tak. Angel menapa, Pak? Bratayuda niku dadi napa mboten to, nggih? Bratayuda kemawon Bratayuda dadi napa mboten? Lho, kula mboten ngertos paman lho nggih sampun. Nggih sampun, kula namung takon. Anu nggih. Nate wonten lampahan Pandura. Lajeng anak kula Drupadi menika gelunganipun lutar dipun dal-dal kaliyan Drusasa. Salebeting udar rikmanipun klengsrek Pandhawa. Anak kula Drupadi nuli sepata, ora gelem ngukel gelung, ora gelem jamas yen ora nganggo geti Drusasa. Anak kula Drupadi benjang ajenge keramas getine Drusasa. Ludhiyanipun Drusasa. Lelampahan menika kelampahan badhe kedadosan apa boten to? Oh, kedadosan paman. Lek ngono Bratayuda dadi. Lha niku kan guyu. Sing duwe gawe gelem guyu niku. Ning lek terus mboten buron. Oh. Jadi minta serius. Khidmat gitu ya maksudnya ya. Sewengi yang bayangin sewengi ya wayangan Allah. Nate. Karena dia menganggapnya ya wayang ini adalah auratnya para pujangga, wiritannya para pujangga. Artinya tidak beda seorang kiai membaca manakibnya Syekh Abdul Qadir Jilani kalau disambi guyon kan yo. Iya. Ibadah wari jalallah kan itu kan nggak mungkin nanti sambil guyon. Jadi ketika cerita pewayangan itu dianggap manakib kebudayaan atau tawasul kebudayaan, yang ngeri juga efeknya mas. Yang ngeri juga. Bagaimana nggak ngeri oh? Kebudayaan dijadikan alat tawasul. Usulnya kepada siapa kalau kebudayaan? Kepada para wali penciptanya. Para wali usulnya kepada siapa? Pada Kanjeng Nabi ya. Ketika ada piyayi luhur yang memberikan syarat ojo gojek loh ya, ora guyonan, ora limbuan, ngoten niku ya karena memahami memahami itu ya. Tidak
Sehingga ketika wayang tontonan ning tuntunan. Itu saya lebih senang kalau tontonan baru tuntunan. Saat ini dalang-dalang sing dijob atau mendapatkan garapan dari para penanggapnya itu kan malah dititipi bintang tamu, kudu nganggo campur sari dan sebagainya. Nah ketika itu diikuti ya bubrah lah tatanannya ya. Kiardi termasuk yang memegang prinsip. Termasuk yang ngomong artinya yo tak turuti ning yo ora tak ujo. Oh, luar biasa. Sehingga maka saya nih kene YouTuber kan tidak banyak. Ya. Tidak banyak. Ya. Jadi Patirtan situ era Prabu Erlangga. Di atasnya Singosari yang Wisnu Prabu Erlangga. Sri Aji Joyoboyo juga Wisnu. Tapi yang Rangga Rajasa Sang Hamurwabumi ken Angro Siwa. Bathara Siwa Sri Rangga Rajasa Sang Hamurwabumi. Jadi pertahanannya pentagonnya Singosari ada di sini. Setelah saya Jumat Legi itu ngimpi, hari Minggunya saya dibel kali Mbak Mundung. Tidak tahu Mbak Mundung ngebelnya gini, Ki Ardi, jenengan sak mangke wonten pundi? Kula wonten griya, Bu. Aku lho Mas ket jemuah wingi kok delok sampean seliwar-seliwer ning omahke. Aneh kan? Kula niku ngimpi wong kula turu. Tapi bagi Mbak Mundung jenengan kok seliwar-seliwer. Wonten mriki. Boten Bu Mundung kula ngimpi ngeten, Mas sing jenengan nipekaken sedaya wonten mriki yang tidak mriki. Kula lagi mriko melihat itu tempat-tempat yang saya mimpi itu ditunjukkan sama beliau. Nggih persis. Niki biyen ngene kidang Mas. Sendangnya wonten mriki. Dan sebagainya dan sebagainya. Ini khusus jangan dilupakan. Enggak. Enggak boleh. Yang ini. Iya. Ini untuk penjenengan dhewe. Ya. Itu selain penjenengan tidak ada yang lain. Tawasule dumateng yang Nagaraja. Terus tawasule dumateng yang Nagaraja. Nagaraja ya. Yang Nagaraja. Pegangan kami itu tidak memegang jemparing. Kita megang jemparing itu yang dibaca sejatinya kalau mau utuh itu, tapi kalau mau singkat esensinya pada manasai kang suci. Jadi kalau lengkapnya nih, saya kan napas kuro suci netra kubujo kelawan puji pandulu kuro sojati Gusti ingkang maha suci, kula nyuwun pangapura. Lajeng Gusti ingkang maha suci, kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirna akhir tumindak. Pangeran panjenengan dadosi kula niki lahir batin sarana manasa. Sebetulnya rangkaiannya panjang, cuman saya cukup meringkaskan pada awal-awal, pada yang mana awal itu cukup mana saya Kang Suci. Tapi nanti ke depan ini kan kita mau bikin pelatihan. Itu nanti lama-lama kalian sudah terus kita masukkan kalimat itu dengan rasa cinta. Jadi Kang Mas. Kalau kita sendenke karo dawuh Gusti Kanjeng Nabi itu memang Jawa ini laboratorium Islam yang paling keren. Dunia itu di Jawa. Ya. Jadi praktek rahmatan lil alamin itu bisa mentes gitu loh. Ya. Mentes apa ya? Mancing sing sak cilik-cilikin itu loh, mentes gitu. Mentes. Al adab qabla al ilmu kan katanya kan ada makalah seperti itu. Al adab fauqal ilmi. Artinya adab itu lebih awal daripada ilmu. Ada kejadian gini Mas, Kang Mas. Kulon itu 4-3 tahun yang lalu ya, kejadian itu. Cuma tidak saya hiraukan. Kemarin waktu ngaji di Cibarjo itu baru si anak ini merapat ke saya, namanya si Raka. Anak Pak Nusa. Dulu mondok di Nurul Huda, Singosari. Di Nurul Huda Singosari. Waktu dulu di Nurul Huda itu terjadi kesurupan massal di santri putri.
di pesantren putri kesurupan massal. Nanti kayak multi level, nemplek dadi sehingga saat sekolahan itu hampir 10-20 orang yang kesurupan. Ini persaksiannya si Raka. Terus Raka ini mau ke Kiai Sepuh tidak punya akses, mendatangkan tukang ruqyah pancen tempatnya pondok. Orang kurang donga pondok. Diwacakne opo ae niku ndak ada penyelesaian. Sampai pintunya pondok dikancing, yang ada teriakan-teriakan dan sebagainya, panik. Maka si Raka ini karena kenal dengan kita, hanya ngebel ke pulau, ngiling pulau. Si Raka ngebel. Ki nyuwun tulung ki niki Pondok Putri Al Huda kesurupan massal. Di Singosari lho. Nyuwun donga kangge santri-santri mriki. Pripun carane ngatasi lho? Lah sepuh-sepuh kono apa enggak diruqyah dan sebagainya, mboten ngatasi ki. Saya dipaksa ngomong, akhirnya saya ngomong. Wis ngene telatenono saben sing kesurupan iku, ndek kuping kiwa bisik ono. Batohir ping itu. Dilalah. Jadi kita itu kan ajarnya cuma mugo-mugo karo dilalah. Hanya doa dan ikhtiar. Setelah itu kan pasang. Dilalah itu sembuh satu persatu. Jadi ketika ada yang satu di batohir sembuh itu ada 3 sembuh sendiri. Yang satunya lagi batohir ada 2 sembuh sendiri. Jadi kayak multi level gitu. Ketika induknya itu kepegang itu yang lainnya selesai. Nah kemarin waktu di Sidoarjo sebelum saya naik itu si Raka itu mendekat. Gini kok dungane jenengan aku lho, gini kok pripun gitu. Kulo mboten habis akal saya. Lah lali-lali dibaca ayat kursi kullu falak anas. Dadi iki mboten enten penyelesaian. Sampai diruqyah bareng-bareng ngene ustaz-ustaz iku mboten enten sing saged ngatasi. Tetep berot lari-lari di Pondok Putri itu. Dan setelah Ki Ardi kula bel nika terus kula bisik setunggal batohir. Syaratnya lagi entuk krungu. Itu dibisiki bang. Batohir. Sadar. Batohir itu Pondok Munggo pendiri. Iya, waliullah yang disebut Gusmi. Iya, cuma 3 orang yang disebut Gusmi Di Malang ya. Malang salah satunya. Batohir. Lah itu saya kan tidak jamek jauh ke sana, Kang Mas. Waktu saya ditanya itu enggak kelingan apa-apa, ya munine kuwi otomatis saya gitu loh. Iya, itu. Jadi akhlak saya bilang adab itu sebelum ilmu. Dari situ relevan sudah, kasus nyata. Jawa itu padahal memang adab. Berarti adabnya, akhlaknya beliau Mbak Thohir itu sampai disegani di golongan kaum halus itu. Ketika kaum halus itu dengar namanya Mbak Thohir itu lari tunggang langgang. Lah santri-santri yang ustadz-ustadz yang baca-baca apapun bukan karena bacaannya yang salah. Yang baca ini nggak ada cantolannya gitu. Nah, iya. Maka berbicara cantolan, atau lupa cantolan. Nah, ya. Berbicara cantolan atau berbicara sanad itu berbicara adab. Kowe tata krama karo wong tuamu to. Kowe iki ra iso dhewe. Kowe tata krama karo gurumu to. Kowe iki ra iso dhewe. Lha kowe ning Singosari gurumu sapa? Kok moro-moro auzubillahi minasyaitonirrajim lali ra tawasul. Itu sama halnya dengan doa tidak kamu sholawati. Ya main gantung ning awang-awang. Itu loh Mas, akhlak sebelum ilmu itu. Nurul Huda menika nggih Mbak Thohir. Ya di pondok di sekitarnya Sekitar Singosari. Seorang tua renta perempuan berjalan sempoyongan. Siapa itu? Jibril. Wahai Rasulullah, itu adalah arwah atau roh dari bumi. Ketika Rasulullah jawab pada usia beliau saat itu sudah nampak perempuan renta. Saat ini kan dia tuwek banget. Maka itu diabadikan di dalam doa-doanya orang Jawa. Bapak angkoso ibu. Itu kalau di Panahan itu kami nampakkan disembah. Jadi ada di Jemparingan kami itu Nyesewu itu ada 2 tahap. Tahap pertama sembah lagu limo. Tahap kedua baru lampah manah satrio. Nah, sembah lagu limo itu pertama tuh ibu bumi, nyentuh ibu bumi. Opo angkoso itu ada. Apa prosesinya itu saya abadikan. Ya.
termasuk ketika ngambil jemparing tadi, ya, tadi kan belum lengkap sebetulnya. Salah satu kalimatnya itu adalah kanthi berkah rasul nabi para wali leluhur suci malaikat papat sedulur papat. Wening daya kula, wening rasa kula, wening ilmu kula, wening laku kula. Ahli panah itu sesungguhnya adalah Karena juga muridnya itu. Bubarasu. Karena itu muridnya Bubarasu. Romo Parasu. Nggih. Yang pada akhirnya ketahuan kalau sesungguhnya karena bukan dari kalangan Brahmana ataupun ksatria niki. Nggih. Nah, sebenarnya kalau karena dengan Arjuna itu ahli siapa Ki? Sama-sama ahli tapi senior Karno. Oh. Senior Karna. Senior dalam usia atau? Dalam usia dan dalam kesaktian. Oh. Lebih sepuh, lebih tua Karna. Iya. Kalah awu, Kalah aku betul. Arjuna kalah awu. Ya mergo kan kang kakang gitu. Iya, kalah awu. Kalah awu itu artinya kalah usia. Nggih. Ya nggak usia juga. Terus sekarang gini loh. Misalnya sama-sama saudara sepupu ya. Aku usia lebih tua. Tapi saudara sepupuku yang merupakan anak dari kakak orang tuaku, ya dia tetap aku panggil Mas, walaupun lebih muda. Iya, kalah awu tadi. Ya kalau Oh. jemparingan itu. Giriso nggih. Diri soal itu sebenarnya suasana apa itu, dan mohon biar bisa nembangkan. Kalau Giriso itu kan dari kata-katanya sudah bisa ditebak. Giris itu menakutkan. Menakutkan. Jadi perbawanya memang membuat orang itu segan, membuat orang itu takut. Memang kan orang itu kalau perang itu kan psikologinya bagaimana musuh itu down, bagaimana mentalnya itu dijatuhkan itu dengan dari suasana Giris itu maksudnya itu. Gumelar gagah kawuryan kusuma prawira tama solah kridaning warastra samapta mandekan dewa pinentang amrih sampurna gumolong sedyanya gilik. Itu Girisa itu kalau di Jawa Timur boleh ditembangkan dengan cengkok Jawa Timuran juga boleh. Gimana ya? Terus nanti cengkok Jawa Timur. Nah, cengkok Jawa Timuran ya ya kecenderungannya kan nano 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 Oh iya iya. nano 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 ni nano jila-jilian itu Iya iya. nano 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 nane nana nana nane nano nano nana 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 nino nane nano nane nano Sekarang kalau kita bicara maknanya, gumelar gagah kawurian itu maksudnya Gumelar itu gelarnya, tampaknya, suasananya itu nampak Bhairawa gagah. gagah kawurian. Kawurian terlihat, Oh. kawurian itu nampak. Gumelar gagah kawurian. Kalau kawirian, inner beauty-nya para kesatria itu kawirian. Oke. Kalau kawurian lebih ke Ya, ekspresi yang kelihatan. ekspresi. Jadi kasat mata. Kasat mata. Gumelar gagah kawurian. Kusumo, Kusumo prawiroto. Kusumo, Para Prawira Utama. Oh. Prawira Tama.
Jawa itu kan keren, Iya. ada gaya bahasa yang dipadatkan. Prawiro Rini jadi Wiro Rini, prajurit perempuan. Iya. Prawiro Rini jadi Wiro Rini, Rorini. Di Pasuruan itu ada daerah namanya Rorini. Jadi tempatnya para prajurit perempuan dulu. Rorini, Prawiro Rini. Kalau Solah Kridaning Warastro jelas ya. Solah Krido itu kan Solah Kridaning Warastro itu artinya melatih keterampilan. Krido itu suatu niat yang disertai dengan perbuatan itu krido, solah krido, jadi polah kridaning warastro, jadi melatih keterampilan bermain panah warastro. Samapto mande gandewo. Samapta itu ya bergegas, siap mandi gandewo, mandi gandewo, bukan pandi loh. Iya. Mandi itu bukan mandi. Kalau pandai itu kan pandai, kalau mandi itu ya membawa khususnya membawa panah itu mandi gandewo. Mandi godo. Pinentang amrih sampurno. Sampurno apa itu maksudnya? Di dalam hal ini sampurno itu sampai tujuan. Gitu. Wusul. Kalau bahasa kita kan wusul. Orang yang sampurna itu adalah orang yang wusul. Kepada siapa? Ya kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dulu dong. Setelah Kanjeng Nabi baru sarang-sarang datang Gusti Allah. Karena tanpa beliau kita tidak sampai sana. Terus yang terakhir gumolong sedianyo Gilik. Gumolong segogolong. Gilik itu lebih inti. Jadi ada inti, ada atom, ada inti atom. Atomnya itu gumolong, inti atomnya itu gilik. Jadi manunggaling wadah dan isi. Loro ning atunggil. Kawula Gusti. Dalam hal ini kalau Gusti sudah ngawula atau ngawula wis manunggal maring Gusti, dari dibolak-balik kawula Gusti kawula ini yang identik atau yang mendominasi pasti Gusti. Jadi kalau sudah manunggaling kawula Gusti ya bukan kawula lagi, ya Gusti aja. Jadi sudah gumolong sedianya gilik. Ini menyatunya langkah dan ucapan. Lati lan pakarti nyawiji. Lati pakarti nyawiji. Apa itu bersatunya ucapan dan perbuatan. Nek iya, nek ora yo. Ini satu kelegaan. Jadi filosofinya orang mana saja sedalam itu. Ya makanya matur sembah nuwun ini Ki Ardi kan maringi sejak awal itu tembang itu, terus kita di Jemparingan itu tidak terlalu salah untuk menyelaraskan maknanya tuh sampai seperti itu ya. Jadi sering yang kita sampaikan itu wong manah itu agar seperti dawuhnya Raden Mas Panji Sosrokartono Yang Catur Murti. Jadi keselarasan alif lurus seperti anak panah, keselaratan lurus antara empat hal: pikiran, perasaan, perkataan, perbuatan. Jadi Catur Murti yang tadi yang lati, pakarti, nyawiji. Keren ya. Wah luar biasa. Artinya leluhur kita itu tidak sembarangan Ya, gitu loh, meninggalkan sesuatu untuk anak cucu. Betul. Cuma kita dengan enteng saja meninggalkannya. Padahal atsarnya kalau kita gali. Sehingga sebetulnya bukan saya, Mas. Berbicara ini tadi pun juga bukan saya, Ya. bukan Mas Wibi. Ya. Kita ini hanya penggali saja. Maka kita ikut Bung Karno. Bung Karno itu penggali Pancasila. Ya. Pancasila itu sudah ada. Sudah. Secara hakiki itu sebelum Pancasila yang 5 itu lahir sudah ada. Konsepnya sudah ada. Cuma leluhur mungkin tidak 5, mungkin 8 ya. Hasta berapa? Sedikit komentar dari Ki Ardi tentang Gagrak Panji Mataraman, termasuk juga kami meng-create Udeng Panji Mataraman. Menurut Ki Ardi Itu